Sajeroning karya mamungkah ngenteg linggih tawur balik sumpah utama, ngusaba désa miwah padudusan agung ring Pura Désa Pura Puseh lan Balé Agung, Désa Pakraman Serangan, ngamargiang caru balik sumpah utama. Antuk pacaruan puniki kaaptiang prasida ngicén karahayuan buana alit miwah buana agung. Sajeroning pamargin karya mamungkah ngenteg linggih tawur balik sumpah utama ngusaba désa miwah padudusan agung ring Pura Désa Pura Puseh wiadin Balé Agung Désa Pakraman Serangan ngamargiang caru balik sumpah utama. Wewalungan sané kaanggén ring pamargin karya minakadi marupa banteng, kambing miwah angsa. Tawur balik sumpah utama puniki nénten kamargiang ring madya mandala kémanten, nanging taler kamargiang ring catuspata désa miwah pura prajapati sané kapuput antuk sia diri sulinggih. Karya agung mamungkah ngenteg linggih tawur balik sumpah utama sampun karencanayang saking warsa 1991. Pamargin karya puniki katarka nelasang prabéa 4 miliar rupiah. Nanging krama pangempon nénten kakeniang prabéa. Samian prabéa punika wantah mawit saking Désa Pakraman. Bendésa Pakraman Serangan, I Madé Sedana maosang, majalaran antuk upacara puniki krama kaaptiang prasida manggih karahayuan karahajengan saha setata nyaga karumaketan pasemetonan. Manggala prawartaka karya I Madé Yatna maosang, majalaran antuk pacaruan puniki buana alit saha buana agung kaaptiang prasida imbang. Punika taler krama pangempon kaaptiang setata kaicén waranugraha saking Ida Betara manggih karahayuan karahajengan saha kasukertan. Mudah-mudahan lewat karya puniki mangdane masyarakat titiang semuanya dalam keadaan damai dengan kreativitas semulanya, biar nambah peningkatan daripada kehidupan, biar semua ada kedamaian dalam kehidupan sehari-hari. Dengan pengeluaran dana dari semua, dari pendapatan dari sumber pendapatan desa, di mana potensi selama ini Desa Pakraman sudah menggali dengan sendiri dengan cukup baik, saya rasa. Majanten niki wantah pinaka edan karya mamungkah lan ngenteg linggih sapisanan maosang indik ngusaba desa. Nah, tingkat upakarane puniki sampun majanten. Ruane puniki ngangge sampi, nganggen kambing, taler angsa. Nika sane mabuat pisan. Duaning Desa Pakraman Serangan puniki wau mangkin sida ngamargiang sane kabaos karya pangusaban desa. Ring sajeroning acara-acara kadi puniki, patoyan Ida Betara puniki sida ngamargiang sane kabaos kakertan jagat. Pamekasnyane, i krama pada samuyug pacang nyanggra karyane puniki. Ring galahe punika taler kalaksanayang palingga tanganan prasasti olih Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, kasarengin antuk makudang-kudang angga sane mapaiketan. Pamargin karya sampun kakawitin saking tanggal 12 Juli warsa 2018, majalaran antuk ngiasin palinggih, matur piuning, tawur balik sumpah utama antuk pucak karya kamargiang ring tanggal 27 Oktober, saha pucak karya pangusaban ring tanggal 31 Oktober sane jagi rauh. Putu Ratna, Bali TV.